Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Ruáingga zati báiyain, gom asó bóli acá gorá zar. Alhamdulillah. Allah pakor cúkuriya, mui yó bála asóm. Te hás gorí Ruáinggar mosala ziyán asé, yián bicí dhoóñr ekkán mosala. Yián honó duniyai fúdda de asé miliyaré hól gorí faré de endilla mosala noó. Zodi gúijjalittú hól no ódde óile, añárar mosala óiye de Bormar decór bútore, añára eggúa Bormar goórmentor andare, Bormar decót táiggi de manúic. Tóile Bormaye zodi añárare Ruáingga bóli ói mani no lor óile, honó duniyai fúdda mani luwa fai no farér. Ar Bormaye hoódde ki añára Ruáingga bóli ói mani no loiyúm. ICC kuúçor mazé zaiyaré foijjonto, ICJ kuúçor mazé zaiyaré foijjonto U Ko Ko Hlaing hoódde íte Bangali bóli ói lofzó ibáre estemal goijjé. Aró hoódde ki Ko Ko Hlaing hoódde íte dhairek ICJ kuúçor mazé hoódde hondilla, Bangali hoóde ibáre añára orijinal Bangali bóli ói matai de. Tuáñra de asó mani ki naingan taigattú taráre Ruáingga bóli ói nam ekkara diyaré tuáñra héndilla gorí estemal gorí no faribá. Añárar decór mazé añára Bangali bóli ói taráre estemal gorí de, taráre Bangaliré añára hók no diyaré héndilla gorí raikkí de. Iín óilde añárar decór hoóde politikal, añárar decór kanun, añárar decór mazé asé. Añárar decór mamala ekkara hól gora forer óile añára goríyum de, oinno honó dece gorí no faribó. Iín añárar decór banaiya kanunoré honikka báñgi no faribó hángor. Tóile héndilla óile mor báiyain, añára Bangali yó no óidde óile, Ruáingga yó ói no faridde óile, Bangali zodi óitam bóli añáráre Bangladecóttu hók diya foittó. Ar añáráre noóile Bangladecór bútore zaga diyaré Bangladecótta mani luwa foittó. Añára Bormar decór bútore táiyoré hondilla Bangali óilam de añára. Ar añáráre Bangali, Bangali bóli ói estemal goródde lofzó ibá bicí deri ór. Ar Bangali ne Ruáingga yiánor sábut yiánor de asé, ICJ kuúçor mazé zaiyaré de asé Bangladecór Prime Minister ehón zibá asé, yáto noiya ók, furan ók, híbattú zaiyaré amfán hoói diya foittó de ki, itará añárar decór Bangali noó. Itará Bormar decór mazé asé de, age dóri asé de héndilla eggúa Ruáingga koum. Ítararé Bormaye Bangali bóli estemal gorí ar hók no dedde yiánor mazé añára de asé furafuri deny gorí. Héngori ar de asé hámaká de asé Bangladecóttun ICJ kuúçor mazé Bangladecóttu de uçá foittó. Bormaye ze thaimor mazé ICJ kuúçor mazé Bangali bóli ói estemal gorér, hé thaimor mazé Bangladecóttu tíyaiyaré hoó foittó de ki, hon hísabe tui taráre Bangali estemal goródde? Añár decóttu tuáñr decór mazé Bangali ókkol giyé de nái. Híin age dóri asé de hé decór Bormar Ruáingga Musolman. Héngori ar hoói dito ek hotár mazé céc ói zaitó goi. Yá Bangladece nizam mari táke, sára bosór thiya Bormaye añáráre Bangali bóli ói estemal goré. Na añára idór na udór, na Bangladecór na Bormar, honó decór ekkera añárar sóbut loi añára girós kuwalai no faridde óile, Bormaye yó añárar hók añáráre no dedde óile, Bangladece yó kessú no goródde óile añárálla hon hísabe fúde añárar mamala iín hondilla fúde. Ar fúde Mog terrorist asé de ítara yó hoódde de Bangali. Moge bóle Arkanor dec hókumot gorér. Hókumot gorér de óile de asé mani ki hoódde de añára bóle Bangali. Zeén tuáñráre Bormaye age dóri hók no diyaré Bangali bóli hoiyé, añára yó tuáñráre héndilla Bangali bóli hoiyúm de. Añára yó age dóri Bangali bóli hoiyaré tuáñráre Bangali dhaki aiccí de. Añárar decór mazé hoóde Ruáingga nái. Moge yó hoódde yían, Bormaye yó hoódde hotá yían. Bormar zeto dhilla koum asé, beggúne de asé, hoódde añáráre Bangali bóli estemal gorí. Toi hás gorí mor koum ókkol, mor Ruáingga zati ókkol, honíkkor acá boói no tákiyoré, añárar koum aijjó de asé túra gorí basiyaré duniyair uore táiti, añárar hókolla añárattún átiyar dóri loçón sára añárar hók honó duniyaiye loi di no faribó, Bormaye híin no manibó, no fúnibó. Misá hotá fuat táibo de Bormaye, ulda fuat táibo de. Bormaye dhairek galottú siri siri barbar hoódde ki híinoré orijinal Bangali hoói de añára. Añára híinoré Ruáingga bóli no hoói. Añárar decór mazé Ruáingga nái. Añár decór modde musolman asé, beca beci musolman asé. Rengunot asé, Mandilit asé, giyat asé, uçá asé, eçá asé, ítara sairgán fañssán zagar nam hoór. Tóile héçe bútore Arkanor modde ziba asé, íba bóle Bangali musolman. Tóile Bangali musolman íine hoóde tará Ruáingga buli hoór. Hoóde ziín niki naingan ta gattú de asé, mani ki tará ekkená gorí bol faiyé. Yíanor bole tará Ruáingga dabi gorér. Añára honódin Ruáingga kobul nogoijjúm, Ruáingga buli mani noloiyúm, gosí noloiyúm, engoddé. Te engoddé óile añáráttu ki gorá foribó? Bormáye nolodde óile honó duniyaiye luwabai nofaribó. Nofaribó de yían sóiyi. Bormáye nize baze hoódde ki añárar decór modde aiyóre, añárar mabelar modde, añárar decór kanunor modde honikka át di nofaribó, engoddé óile yían beci dhoóñr goddari hotá. Beci pawar estemal gorí hoódde hotá yían militeri ókkole. Te endilla óile ICJ ye ki Bormár loi larái goríbo né? Nogoríbo. Ar honikka honó Ruáinggar hókolla larái goríbo né? Nogoríbo. Ruáinggar hókolla Ruáinggattú larái gorá foribó. Morile mori zaiyum boi, basile basiyum, lekin azadi edde hók hámaka, hámaka faibolla buli, loibolla buli toiyari luwa foribó Ruáinggattún. Hámaka átiyar dóriyoré Arkanor zobinor modde de asé, zobordós larái sola foribó Ruáingga koumottún, ettefak, united sáte. Héçe Mok terrorist aiyók goi, héçe Bormar zalem sorkar aiyók goi, fici fela foribó. Añárar zobinottún añárar hók mari goijjé de zalem ókkolore fici fela foribó, sáf gorí fela foribó. Toi fade na, añárar zobin añárar óibo, añárar zobinot añára táki faribó de. Noóile añára duniyair luk saáite aidde óile, duniyaiye ICC, ICJ gale kuthor modde ekkán gorí hotá hoibó de, inor dam noder. Bormáye fac nogorér inore. Tó fac gorér ar de nogorér, lekin ICJ ye bol uán estemal gorí nofaribó, Ruáinggalla buli tagot uán honó estemal nogoríbo. Larái goillé manúic ókkol moraiyó foré, moriyó. Toi ICJ ttú ki honó loiyar ókkol zaiyaré, ukil ókkol zaiyaré añárálla larái goríbo goi? ICJ ttú ki honikka zaiyaré añárálla Arkanot zai, zongolot zaiyaré moribó goi? Honikka zongol goilto nosá. Cóorottú toónot zaiyaré ar zonolla foran dito honikka nozaibó. Añárar zobinolla, añárar hókolla, añárattún hámaka difai gorá foribó. Te hotálla mor koum ókkol, party banai banai, organization party adde, political party, defense force party, házar dilla party no banai, beggúne de asé ettefak, unity, self defense force Arkanor modde larái gorí fare de self defense. Moriyum adde basiyum, hókolla loriyum, azadilla. Ekkán cizor uore beggúne wada goró goi. ICJ r hotá Luma Bormáye hín hanottú de nogolá de. Yáto mataiyé de ICJ r modde kuthot uiththé óile Bormáye sár mottú no udda uçíbo. Añára kuthot no uçíle tuáñra añáráre ki gorí faribá? Añáráre kuthot mataiyé kiyólla añáráre beizzoti gorór. Añára beizzoti no óito no sai, tuáñrattú bol tákile añárar decór modde aiyóre tuáñra ki goríba de goró, goró goi, héndilla óibo de Bormáye sár mottú. Bormáye átiyar pawar estemal gorí de. Bormáye sob somoi dahá deki hámica galor pawar ar de átiyaror pawar. Eçé honikkor hotáre dam no de, izzot no goré. Beci de asé anaçi Bormá koum iín. Hétolla buli mor báiyain, anaçi Bormá koum iín loi tará zeén goddar, héndilla añáráttu goddari tarár loi goriyar de asé, ziti faillé añárár hók añára faiyum de. Tóile mor báiyain, Bormár militeri ókkolor torfóttu hámica aró hoó de ki, añárar decór kuna kuna larái soler. Añárar duadit añára así. Añára ICJ modde uçiyar de asé, kuthot uçiyar añárattún aza goríbolla thaim híin nái. Añárattú híin fúnibolla thaim cómo híin nái. Héen goiyar tará barbar hoór, Bormár koum ókkole, Bormár militeri eriya. Tóile Bormár militerittu dec ói giyé goi. Bormár militeri ehón honó dhilla forannár loi dórforadde. Híin ó de asé filing tiling loi, ottú de asé jet ókkol loi aró duwá uggúa bom mari farer, héddur gorí faredde. Ehón fottí ekkán state, Fottí ekkán state, ze zagar mazé, ze state or mazé ze koum táke, hé koumor átot ói giyói, hé koumor control or mazé ói giyói. Dóro, Arkanor mazé Mogor control or mazé Arkan ói giyói. Cengkecing or mazé ítarar control ot ín ói giyói. Military agagura de asé zobinor line e solafira gorí no farer. Military ye zikká ikká tuai tuai marer. Te ehón military ttu dec asé hoçé? Military ye dec basaibólla buli hoi, zehón ekkán goijjúm hoilé ín, ar de asé biccác gorá no za. Military añáráre Ruáingga buli hoi manile, añáre Ruáingga buli hoi repartition Arkanot gorí ar no faribó, time cómoi íba nai. Ehón Arkanor mosola Mogor átot ói giyói. Ehón añáráttu lorai goille, gorá foille hár loi gorá forer, Mogor loi gorá foribó. Arkanor mazé military de asé mani ki, de asé aikká fottura gorí tákile asé deri, héçe asé deri. Añárar Mondu Bosidongor mazé Ruáinggare zulum goijjé, genocide goijjé, refugee banaiyé, haçi felaiyé, mari felaiyé. Lekin gorónor baade tará nizeyó táki no fare. Tóile ar military héçe zaiyóre bosóti gorí faribó de inor acá yó bout dure. Military ehón Arkanor mabelar mazé át di uddá no farer. Military ehón Ruáinggar mabelare hól goríbar rasta uddá tuwai no farer. Dec tarár átor mazé, tarár control or mazé táito, military loi ere Ruáingga hotá hoi fare bála, ICJ tarár loi hotá hoi fare bála, horókkara giya gorí faitto de. E military tarár fitthán tará basai no farer. Hon hísafe Ruáinggare hók dibo, hon hísafe Ruáinggare Arkanot loi zai dibo, repartition goribo, ín beci duror hotá. Ehón baiththá mosola óiye de ki, Arkanor zobinor mazé ar uggúa terrorist Mog bagi uiththé, Ruáingga koumor hókkore tará ehón control gorí dóri raikké de, sibi dóri raikké de. Ehón añárar hókkore añára hár átottú mari aró nela foribó, yían añára becók zani. Añárar koumottún átiyar dóriyaré Mog bagir loi larái goríyaré de asé, añárar hókkore añárattún faibolla kucíc gorá foribó de yían de asé, mani ki mosola óiye de Arkanor zobinot. Mondu Bosidongottú añára refugee boinní, añárar koum zaga hínor mazé Ruáinggattún beci mojbutir sáte larái goríyaré Mog bagi terrorist asé de ibáre mithái fela foribó. Toi baade na Ruáingga koumor repartitionor rasta kúlibo de. Bormaye kessú gorí no faribó. Bormaye Arkanor mazé zaiyóre 6 mac baade duwá bom maribó goi pilin loi. Hé mara loi Mog bagi honó furai no zaibó goi. Hé mara loi Arkanore ar motto wafes military control or mazé loi no faribó. Bout duror hotá ín. Arkanore añára ze zagattú refugee boinní, añárar ze zaga zobin ókkol, sompotti ókkol Moge kobza gorí felaiyé, inore wafes añárar átor mazé aníbolla mone hoódde óile hámaká Mog híin loi ar larái gorá foribó añárattú, Mog bagir loi. Baiththá hotá óiye de dur. ICC, ICJ híkka saáite aidde óile muúntu 40 bosór, 40 bosór ófan, 50 bosór ófan. Refugee, refugee zagat táai zaibe. Ze zeçé asé héçe héçe táai zaibe. Dec lot foni nái. Decót asé de ino asté asté, asté asté Mog bagiye hótom gorí felaibó. Ikkár bazá di, ukkár bazá di, aijja 10 zon, hailla 10 zon dóri loi zagói de manúic nuané, ziyata fil nuaiyé. Mog bagiye híkka gorí gorí luksan gorí féler Arkanot asé de ín. Tóile añárattú ki gorá foribó? Añárattú Mog bagir loi, ere añárar koumottú Mog bagir loi larái gorón nan ekbare wajib foroz ói giyói. Añárar hók hone sibi dóri raikké de hon Mog bagiye? Bormar military ye de asé zobin inore el di felaiyé. Tarár power nái héçe Arkanor mazé ar. Ehón Moge power soladde Arkanor mazé. E power hínore báñgibolla bóli añárar koumottú toiyar ówa foribó. Beggúnottún ettefak, united sáte boniyóre, 10wá, 5wá, 20wá party no banaiyóre, ekmatro de asé añárattú only one ARSA tonzim uggúa, ibár mazé de asé cámil ói, ibár mazé bol diyaré, mojbutir sáte Arkanor zobinor mazé larái gorá foribó de yían dahá zar. Ar de asé zeén niki international part or mazé Ruáingga koume, Ruáinggar de asé activist ókkole ham goródde asé, leadership layer de asé ham goródde asé, taráttu yó hámaká moidanor mazé ham goródde, Arkanor zobinor mazé larái goródde báiyain inor support or mazé táka foribó. Jane male modot loiyaré adde support loi táka foribó. Agor dóilla na ettefak ham añára gorí de yían bicí dami ham. Arkanor zobinot larái gorédde lowodedde yían bicí bedami ham. Endilla buzedde óile, ezzonor ezzone íñsa goredde óile, ódode Rohingya koumor ham honó mikkáttun faida dahá no zaibo. Ze ziyán gorí yián kimoti buzá foribó. International lobby goríbolla añárar koumottú endilla activist ókkol táa foribó. Arkanor zobinor mazé yó añárattún powerful ówa foribó. Mari aró de asé tibi tái faile de endilla dhuá de asé, mani dhuár mazé cókti, tagot cókti estemal gorá foribó Arkanor zobinot. Añárattú dini part or mazé kéla foribó. Moidani siyasot adde international siyasot. Dini yián loi ekku fáñti kéla foribó, dini yián ekkán ówa foribó. Kintu dini part ottún ek parte arek part ore búl buzabuzi ódi no buza foribó. Mocorar sáte, ettefakor sáte miliyaré zodi ek dhákottú añára moidani jong goille, arek dhákottú international part or mazé añára ódode, de asé mani ki politic ziba asé íba estemal gorá foribó. Politic ziba asé íba hon time or mazé hon koume añárar uore zulum goríbolla planning gorér, ar de asé hon time or mazé hon koume añárare zulum goijjé de híinore misá hotá hoibolla sar, híinore diyan diya foribó de, ziíne international politic part or mazé ham goré. Rohingyar activist ókkol, ítarattú úñciyar táka foribó. Ze fata añárare ar motto maribólla zodi planning goredde óile, híinor mazé añárattú nozor adde diyan diya foribó. Ze fata añárare age maijjíl de híin zodi misá hotá hoi aza felaitó saádde óile, sóbut híin azai no fela foribó. Híinor against de asé fight gorí za foribó. International fight adde Arkan state or ground fight íba de asé añárattú hámaká dini yián zari raká foribó. Solla mocorar sáte, ettefakor sáte. Tóile añára hók faibolla, añára de asé, añárare añára komzur no buzí, añára sairó dhákettú zodi añárar koum mozbut óiye de óile, añárare honó zalem ducmone kessú gorí no faribó ar. Gorónor gín age goijjé de, sármettú gorí no faribó.